sezol nga pui dur rui maya lal tai khirate pasalṭha zakula le shumche vate tlangwal zadon le mual kilte chu antei sap sapa lal tai khira hian afapa ang hiala a ento lal sang lia riat lo hian khuwa hi alo nga ka shumche van akhomi somthum chuang ma tlangwal chakrual tha aron hruaya lal tai khira la in mi somli chuang ma aron hruai buka an kai hun tur hi hril zong anin hril ngeya ma se ama meu thok chuka lal tai khiran sang hleya akhothar tura alo nga ngat mai hian sang hle hi aro puina ati zual nge yang ti hi soi mai rual anilo naw noi anni avangin sang hle le akhuwa te hi khan naya kalma se jan khat chu tama anriaka hei wang hian ahun taka lal tai khira hian atuk jing feya helam hi apana hetia pa hoten anlo sa fai lok te hi hemini ni leng hian sial kal khotlangwal te hian anlo thual non veka lalmo lai bik phei chu fai takin anlo thian veka heti anlo mu pa hian nala anlo in semlok diama heta chet an thona hian tlangwal te hian in sakna tu ruwa chak maute thingtuai le sui khaute anlo lain anlo hi khol ngata then khat la in tai nang te lain lal in tur phei chu anlo rel lok uai to a heti rual hian in sang chak zual pui tur la anlo kho khom nual to a heti taka lusei nunze moi lal tai khiran alan tir hi zong nam tin te zinga a aya moi tur hi om reng lo kotlai lam rui to lal tai khira chuan shumche vale zakulate chu han berona heti lalin abiak ron lai hian veng tina chak zualte chu kan chek nga to lalpa kan ho tu pa ko tela an che chak hlea heti hi zongin in tin te hi olsam te in an ding zui mai thei ome ti in zakula chuan fel takin an hnala kalphung le an thlenchin te chu alo hril ngal vara heti dap te thlenga an chi nga ti nu hian lal tai khira le shumche vaten vok pasut ngak pathum lai le an sechal an lo tral saksa diam tela an sum min zui chu ani tamaya anni pani hi ko khatlal ve an lo ni bok nen tiang hian tlang roi dai tur bu le sa an lo siam lok sak thei tlak renga an be sei angein khu atlai lam rai to marloya kho chuan tu te chuan lal pani te nena chuan thu an ron thlena heti an mi mute an ron lang tan ta ti an han hria thian khaile chewa ko marloya chuan izuk thot te ang khai kan una pa hi lal ro pui tak anila kan hailova aku ason tik masak berna ani chapnen khonge i han muak thleng thuai te ang khai ti in lal tai khira chuan rumche wa chu a han beta sapa anni pani in khomar dai an pan lai hian tlangwal rual te po lalmuala an ron kai ngal diaka athenin lal pani te hi an zui nual boka wangin he hun hi aro pui dang lam don hle hian a hriata zakulala aphurin anui sang renga anni pathumin mardai an zuklen hian sang hlele akoi te hian tlang dung zo pang chho hi an ron kai chho mek to ani kuanu hian mihring te tan hian lomna tur maltin somna hi alo ui lo hlea harsatna te lungaihna le hreomna te phena hian he lomna vor to phi alo da ru khiau thin mase he hun ban kai tur hian mi chak tak ni ero angaya mi tam tak te chuan he hun dai kai zo ta lo hian hreomna fa atana lo piang ta emaw anni in ti in nun kong thalo an dai mai thin fara taka lo seilian sang le point sing nun kong bum bau zet hi atuar lo bik lova ani ang bok hian chal burate Chalhnawka te point he lungaihna chhum dum cha zet hi an lo su ko ve to ani ani na taka chuan khiangtlang khuwa kha fara te loi khom na khuwa ani hot maya lalmeu po ka ui ka ar ti tu nei manglo te chen na khuwa ania an zinga mi pawimawh ber te zinga mi chal burala anun khuwa nui ni mel mungai lo kho pa hreom na fahrin ani mase he hun hreom tak phena khuwa nun an ta na lo da hun ngei chu tuna an thleng meka an lungaihna chhum cha zet kar atanga an ron dak chuak le hram hian mal somna tin reng la an ron chuang kai ve ta an khothar dai mun chu sang hle chuan an thlira chuta ami te chu chorna thu apek nuwa an chak mai lungpui bok vunga chuan han chuang kai ta a heti lai hian an pui du tak lalnu dar tlei pui point aron zui ve thuaya
heti an nupa an khothara se zol dai nuam tak an han chuan lai hi a khomi te chuan an hnuai lama an kho mun tlangin a chawi thlak mual rem tak mai ngopui na khu hlim rui na atangin an lo thlir nui var hloma heti an la thlir reng lai hian sang hle lom na hi asang em maya heti khopa kho mun nuam atana zuat achang tamol hian anun achom har tak meu mewa chuta abul maya ding nu za mai dar leipui chu a han chuk bi zawa heta meu hi zong fasha taka seilian ve tho lalnu dar leipui mitmeng moi farhan maya mitui lo tling kal chuan amit chu alale ta hlea heti anupui athlek reng lai hian ain sum zo talo nge ni a khomi te mit mei tur om ang po don zo talo chuan a han pom choya chu vele dar leipui po chuan a khabe phir phek mai chu a oma ron nga chai pa chuan a han rorum deta sang le lain a konga aron ko ave chai na chu man thiam zetin a han ko nget so sawa chuta aluchi bari then var har na chuan a mui chu zuknga pa chuan kanun khuwa nu maltin som na ni mel ka mule ta e kadar leipui he mun hi kan ta na zuat sa kan lim na khuwa tur ani tila ka ria he mun loi dun tura khuwa nu ven na zara kan pang adam hian kalom avatikal kim tak em han tisapa dar leipui eroin apasal le abial pa ni bok sang leya aza ngoi na thin lung nen khuru der chungin achezia alom na alantir thunga heti ngoi renga alom zia alantir ta thin hi sang le du zong takhi ani thin ma se heti in pom chiala an chol reng hi zongin hunin angak ve silo ti an theta thoya chuti an han har deuh kok nu chuan ti to le kan mite point ha dam taka khuat hlen an chak to ma muang marin kan se zol khuat lang ngei chu I han kai don ang miang ti in sang le chuan a han kai zui ta a lungpui chunga tanga an chukla hian an khuatela an lo nui sang veka hemi nu hian in thurul takin an khothar dai mun hi an pan chole ta ani an jin kong hlen nan le sang hle nge chuan se zol khochin dai chu arab ta chia hetia dai mun arab lu chi tia hian an chakluk dai mun dai rui rula chuan hlado cham thom aron chuak ta veng mai le chu vele sang hle ho chuan mak ti zet le lom tur nge lom lo tur ti po sha thiam chi lovin an ding ta thupa ma se heti an ding hlot tia hian keimi sangwal sang hle ka than lai seilu re khuatina ka sakming an sil khuanuam se zol kaina thang chuat lang lo ni e ti in hlado ru tham lo thunal zet chu Pasalṭha opa zet mai chuan aron cham thleng ta a chuta atlar top na nge sang le ming alan na topa hian silai apuak ngal dura he silai puak ta hi tum som don chu silai dang puakin aron ron zui le ta dup mai le chu thom ro pui zet te meu chuan sang hle le akhua te thin lung thonga mel ma te emaw ti an lo boi man thel chu a hnot bo sak ngal veka heng silai te apu tak dur nu hian laltai kherale shumche wate nge chu an chak lung pui chunga chuan an ron chuang kai tawa maya chu vele sang hle lom chu anui ta vara a mela hei angre nga asa hok tum alo om love ti tur hian alim em maya anung lama la chal burate amual kil dang tele Chalhnawka te ho lom chu an lo nui var hloma an khomi pui tela thok le khata an ron aw ta rui maya chuta muang kal ruin an han kal zom le a heta dai muna an lu fel vek rual chia lal tai khirate shumche vale sang hle te anin lom mek lai hian lal muala ngei chuan dar khuang tum thom aron tu vu le ta veng maya he dar khuang hi chep cher chitin main aron cheu chho ta tluka akar la kala silai apuak zui le ta ula chuta me zong sang hle le akhua te lom chu pa in pa kani e ti thei aram an om to lo an mitui anam zoi tamaya nu ho te le nu la te la an mel that na phena an lom na mitui luang zoi te chu amu nom ta em maya heti an rik tak bung lai hian lal tai khira hovin lal pathum te chuan lal mual chu an pan tangeya reilawa lal mual lo faisa hun maya chuan an han loi lu ta a
an khomi pute la in chuti taka ro puya lalin an lo muak ta chu danglam hi anti em maya he hun anga khotar kaila ya khodang lalten an lo lom la ngai lo hei angrenga lusei hnamte nunze moi apar vul hun hi a om love ti tur ani hial mai lalmol zau zet maya chepcher nen chilai thom nen vokle sechal saur rim nen an han loi kim me uzong nu fa te chu mi tui tla chungin anin ko khom tel tela pa hotela an lim talutuk chu irle ir in chuk tuin anin dut lo chau hi anita a laltai kherami te line an chepcher tum te chu lahril na tak mang te a cheu chovin antum uar tatul tula heti an han uar chau hle la hian tu te point an zon ru ral thanga chuan nung aron dol tange maile marloi venga anu puiron kal taw de sok chu anunga aron chom bor chho ta luai maya an fatila nap nen dulkiar kingkeng le than hliamin arbom te pom tra hlom chungin an ron kal kiar kang hloma ra thanga hi zong midang lam ti taka fala athidong kara achi chu thei khopatak tha kong tui alo om chung chuan kan thlau keu mai turla ani chung khat pa berni ve ta te lem chu pa berdorin satel dum dai lu iang tranpek alati nat si zongin ponpui kara phi trek tak sek thula vo om sui ti thu chang choin fala khote oi em ezai pol zat zet mai anei ta si hengan fate lai hrui thlon tir hlot atanga ral tona chang thum na thlenga an ron koi du mai hi an pui ni hlea an heti to lai hi an dai ta ma thom dang lam an riat tikata in phur bor lu chunga ron lam lu tum to ral thanga le nu berte hi an lo in dang na sa to mai chu lo ni in ani toy hian adan zo tak si lawa chuan an fate nen hian an ron tlan lu san chu alo nia heti anni an ron lut to sia hian ral thanga zalen ta chuan avok thum kai lai chu akai na hruila aban reka asui so sawa chu min nu apapui phur nen akhela arbom in khai bor thu ale ai o te chu in then lop khopa uara ron lam chu arwal tamaya heti han lam taka hian lalmual in tran tirna laya nim sam fai sa la in chap nuai te chu aron chhir leng phei ur tamaya heti khopa ain soi na sata sia hian abel phurtele khu riang phurte chu ari thu tamaya heti pa hian a ar khai tam fe mai zinga ar pa ber chu apom thlan dup mai boka he ar papom lai hi akut le lam hian lalmuala khuang an ben rem chi mai hian anunga azuk nem tre tur mai thina hei kher zong mi puite lom talutuk chuan zuang let top khopin an lo ni hlua tamaya heti anni ho an nui la hian ani lain ar papom lai chu khuang ben rem tak chuan arek tre pa tur mai boka khuang top kar lakala a hrok te chu a me pin sakri le khup thina heta meu hi zong tun lai tong takin ral thang hi a champion chiang le ta hle hi ani ber maya reilwa lal mola aron lam lut tangeya heta zet hi zong lal kanie ti theila om to lo lal tai khira ho chuan lal mola an lo lam pui ta lui maya heti akhuala tuala lam an han thai ta hut mai hian roi buat sai sala an lam dai ti tamaya bak che kai pel dai to mei pui se tam fe al hlu anoya roi pui hi an the lai te hian tu te po hi an lanui sang veka roi an han the zo ala nu nau te ri na tur chu tlangwa le pasal tha te chuan an sam soka heti du taka mei che le tarate nu nau te tan hun nuam ber lai an siam sak lai hian lal tai khirate sang le sum che vate po in mol kil tenen atum khatnan an khothara ro an rel ta ani khuanu ven azara lusei khoro pui tak sezol khothar chuan ahun amang tana e abul tanna hian lal sang le akhote tan hian sersang engkim la luang takin hlen anita a nithum na tura lal tai khira le sum che vate zakulate ho po an mi hruai te nen an kholama an let vele a an ni le lal sang le te hian an pasal tha te nen an ho ma hian poiral ro thu po an soi nge tura ngai ani ma se zol kho hian in le lo te an ben bel ma sak ve phot hi angaya
soitak angin an ni laltai khira le rumche vate hian chakte an lo lak nga saksa veka wang hian chung tin te chuan mani in an han khor tan ta a etia in an sakmup muplai hian chung tin atangin mi paro thar emaw tlangwal emaw te chu zolbuk saturin an thokni tin thina hetia nga na za izonga an han thok tatak taka hian zolbuk le lal sang le in chu inding masaber aloni ta a heti an thachan ve lal in le zolbuk saknan an mang ta thin hi an rem hre hle ti alanna ania lusei chung kuareng reng hi chung rual an ni de uvek avangin an na hi mani in sachungin an semzai thiam hlea heti lai hian Chalhnawka poin an in chu asangor ve hlea anu hlon pawimawh po afarnu tenen Chalhnawka chu chak hlan vel reng rengin an buain hlim takin an nui arnu faza thina chalburala anu pui fanau tenen lalmual kil ani na angin mual sira hlim takin an in sa in an rivet lo tlawa anni ang bok hian chung tin te chuan hlim nui dar chungin mani in le tualte komthlang huan tur te siamin an man hlel hloma ma se hetia na thoka hlim taka anin lom kol lai te nui ir chunga ha po soilova na an lak te hi lusei hnamte ngei nam nunze moi takle tai matak te nun phungata na khonun alo duan lok sak ani miaw maya he wang hian nam azonga tlawmngaihna te taimak na ten athuam na sabber nia moi lusei hnamte nun hi alo moi zia tuna hian sir thei ania hetia mani in theu an khor lai ngat phe hi chuan mei thai le pachia te hi chung rual deuh te chuan an kepin an puimol thina he an nunze moi zet hi lasang hle le akho te khothar kai po hian an lam tir na sa ema he nge hi lasang hle mi zia ania sang hle hian an khuwa khiengtlang an chu san don khan he thu hi alo cha lok to in mei thai pachia te fasha te hi kan dom tel tur ani ngaya kothar kan kai tika po anni hi chung tin ni tin kan thakhat theu kan pe thin turani tia asoilo kha an hlen thalea tuntruma kothar an kai ta hi hlimla an hlim tlang hle maya classic in tran chho khonwam tak noya tlifim thoheu hevin dai tam ngo khup maite aron chem herna kara sezol khuate hian lim takin an kothar hi an chen bel mek ani in then khatte chu ading uai towa parual chung ko te in phei chu sakzo anita lal in ading vu towa zolbuk la lal in dep chi chu alama tlang pong langsar lai bera abok kul khun towa lal mual kil te in la abang pin zo deuh thoin ani na tur dik takin an ding khep khup towa veng tin tuala leithar dur dap mai lang ko pathlo fai anita a ma selal sang le hian du dan pakhat anaya chu adu dan chu soin khothar hi zong ni puya po boruak dai dakin min uap theinan tuala thingding te hi ikit lo tiang ukhai lalmola lungpui bok veng vung te hi khuanu mal som khomun tinuam tu ni sela henga te hian kan tu kan fa te chu tual chai te se ati avangin chhunga ding tinglian tak le lungpui lian tak te zinga anok zual ti lo chu an kitin lumson emopo antum talova asoi anga an hantita hian lusei khodang zong ain alo nuam tadai maya tual khoilai po chu tinglian zet te chura ruala upa anni ome ti tur khopalian te chuan azarli tadup vek maya emaw zong lusei kho azonga khodang lambik ngei thingin azar hlim dup vekna kho alo ni tahiala hei hian rala tangin ral hoin olsam te a an khotual an ron bi mai turla aveng takhio maya heti hian lal sang le fin ziate angai tu athui ziale ral aven thiam ziala alanga he khodang lam takhian amingla ala choi don chau ti hi mu thei chiang ani in zong deuh tho adin to avangin ngopui noya sezol kholian tak mai hi ain zar tarui maile an in te chu chak thar hlak veka sak anni hlom avangin in tin mai chu amoi zual hlea dapla ro thalo le ringhal maile thingtuai la thar sar mai te manga
in sakte chu mawi takhi ani ringot mai hetia in tam adin kim titi to lai hian ral thanga in ero komchar lambang zong ala ko huo maya hei zong mana atita deuh nge ni la sang le chuan angai mo tariu maya ani ral thanga la mual kil ani avangin mual venga a in hung mup lo theilova ma se heti chung hian mual veng in tin apum vek to nuwa po ral thanga hian a komchar bang hi ala ping du der lo sang le ti ngai na seta lo chuan a ko tangota heta an hanin kom lai hian ngoi te u naw pa hei mei thai le fasha te me point mani in an khor pum towa kan heti ta kalaya nang kan mual kil te zinga ka kut ke ber in ala thota riau hi zong amoi chi eleve itilomo hanti dam dapa chu vele a mui ser ong pum atanga a lei ron hol chu zuk pa chuan ral thanga chu a han nui dir taklek klek maya heti a thien pa le a unaw pa ni bok sang hle me vin a hauta hi a hlimpui ta em mai hian alang ta zok hiala ma seral thanga hian pipe pupe atita du der lo maya heti alangoi tlatle asam therfuk maile kirdeu sup chelui lui khopa ala nui dir la hian tona pa ani em lavekati mual kil temeu ini na awang hian kan unaw pa ini na la abolova hetia ke ini unaw zinga athok mo ber anga ilan tlat si hi zongin mite en tleu reu kan kai mai da angkati ahantile a chuti a unaw pa in ahan haunon lea chuan ral thanga chu ama aina sain anui dir zui le taklek klek maya chuta atu to ka anui dir nu chuan avai bel ahan lakaya heti avai bel atan kai vele hian amui ser ong puma tang chuan avai bel pakhu chu aron khu chu ata let maya chu mi nuwa avan vadak me vin vanlam hoin anar le amui ong atang chuan ahan khu chu chhobial le talui luya heta aron thlek thlale zukhian imi beng hril chu ni zong ani viau oma maro chu ngartum venga khuan pamei pa pukoya in kha ka zuk sak sake kati wangani e ngurapa to nanu line ka na so talo deuh hi minnor ta sekrenga ani hi zong khumpui kaidun aphur ta deuh rak mai maya ka ngai ta ka wangin ka ngai poimo du ta lem lo ani tile akhupa akiu nga pa anui chu ahan rol le takur kura he thu hi la sang le la in alo la seder lova an ko in tin hi ading kim to in lu ani vek to emaw ati laya hetia pa mei pa pukoya in alo la pum talo hi enfil ngal adu thu asoita a man mo in tlanga pa chu an tir zui zata tlanga pa tlan liam ta aron let le nu hian sang le hian chin alo zot nga chata eta tlang au pa in achan chin ron thlen hian sang le hi atilom ta hlea ani puko ya chuan mitui tla trevin ra thanga le Chalhnawka te zara in anlo khor pum ve to thu alo soi thu te ani pu tu chuan zan laya te zingkar van var tir te ate anlo pui ngat thin thu alo hril alo nia hei meu zong sang hle lom na ti zual tu ani ta hlea Chalhnawka hi zan laya te thovin zalbu ka tangin apura thanga nen in tiam rualin ngaratum veng lama hian anlo zukliam thladai thin alonia hetia sang hle lom boksi ral thanga za omzia a hreta boksi ti zui lai hi ral thanga hian lim takin ati pui zui thuaya heti hian pasal tharo pui takral thanga hian an khothara in anei nung tabera hei hi an han hriat chian nuwa phechuan chalburate ral thanga terem ruat hi alonia chalbura hi pamei pa ang thothang ani ve avangin Chalhnawka hian aloke vek mai thin alonia ral thanga ero in faparol tharkai tirle no pangfel rual to deute ane avangin tiang hian zanlaya te mi hrang te anlo pui kual thin alonia heti chung hian Chalhnawka phechuan an mani in alo pum thak mai alonia ral thanga ero in an rual zual bok nen chhun lama deuh chau afate nen hian an thaw thin awangin an in lian takhi alo pum man lo chi alo nia ma se hei hian ral thanga hi aro pui zia a hril thunga chutiang bokin chalbura le atupa Chalhnawka te hian Pasalṭha an ni na an hlen zia alang le ta ani
ni aliama chung tin te poin an in le lo an lu lum chho ta hlea hetia in tin adim to awang hian va san lak ma a an ei tur an ngai tu alo ngai ta a heta an kho sakrel dana po hian la sang le chuan molkil te nen in ronin fel takin ro an rel le a heta an rel dana chuan kan kho hlui khiang tlanga kan bu bal chek sa te chu a hu hawa thir thin tur ani e ti te kho hi ven nga chat angai awangin tum khata khopa ho le tlangwal te chu arwala liam duak lo ni se ti te chu anita a e an thu chu ang hian fel fai taka an kaldona an thu ruk an bu bal khiang tlanga la thir dan tur chu tlang aw awa in hril ania e an thu chu khang hian chu mi tuk zing war trena chuan pa ho mi som ni vele tlangwal rol mi som thumbor vel te chu an liam tangala heta liam ta te zinga hian Chalhnawka po apa ngur hlei an tel vea an ni hian khan nai lama an khothar atanga tlak lam khana chak takin khiang tlang hi an panta a ma se atuk le tlai lama an ron let le lai hian an tumlo takin sapui an tok tatlat maya he sapui hian an kho hlui dai chu lama an khothar se zol nen ain kar lai vel taka khamsang tak kaina laya alo chang tarun maya makdevin he sapui hian pol pui anei nin an hrele ngala hetia sapui pani line an lo chan tak sia hi zong naute u kan khan kaya an lo tariau hian keini min chawzia an tilanga kangaye khonge se zolwal rol thapui sai ngai love tia kanin chalna hun masaber tur hi len ilangin kan kaya min lo tan be an tum nangot po hi se zolwal rol te tan chetna hun siam saktu ani done ti in ngura le walu paral phokate chu an han aw ta thet maya ngura hian apa lal sang le silai akenga he mai bakah an vai hian rammu tur ang si in hriam chitin nen anin hol suak vek ti thei ania hi sang le du dan ania sang le hian khuwa mi pa aza ve aya tam kan chungin nang ni in liamanga poiral honen kanin ep thu thei renga wangin hriam la in ken anga ye tia acha avangin tuna kalma saber te hian thalle feite a thente phei chuan phote an keng nuala reilewa an hotu te pani ngura le ral phokate thu ang hian kam chu na lai tur ko na tlangwal te hian tranmun an han rem ngal supa heti an nin chet an lak lai hian kein hual chunga karon khallut done ti le kam noi thla a tlan liam chu Chalhnawka chuan arul tamaya Chalhnawka tlan liam tadai hi apa ngura chuan angai tu hlea hual chunga hian an ron lu thuai tho arina wangin khan kaina kona lo chan chu hi atum lok kha ania ma se Chalhnawka hian an jan kaldon ti te hun hian angak velo ti te hi angai dan ania in lama la anu le afarnu te hi atel lo chuan an lim ngai lo ti te hi riain heti hun hek lo zonga chet zung mai hi adu thlata henga wangte hian sapui in kop pani te hi khalchu thuaya tha hi adua he wang hian apa ngura poin adan man lova chakin akhan kai helna lama hian atlan liam ta ani walu paral phokachu ahan aule thata heta an chan khan tur aron semle pa hian kan Pasalṭha Chalhnawka thlop tura kan liam anga ye keile loyete khianga te hi kan han liam le anga ngura havin helam hi in lo khuap donani ti le tlan liam chu arol vele ta a loya le khianga te poin an zinga zata an ni hi mit noilam vun arkazia kai that to khoparu chang to ve ngat ngei bu phur chung po ek ma shroi hlauh ngat thei to khopa hnala ka po hrapchin an ni to a an ni ho hian feile thalte an lekhloma hetia tlangwal fel chin ngein an zui lo hi zongin sapuya po saira thankin pani te hi hual chu ngam ngaihna a tlat lo walu pale akoi te pani in akaina kham an ron kai lai chu Chalhnawka chuan alo mukhiawa heti an ni an ron lan lai hian kham chunga an kai chho thin na lai khana sairal pani veizur te hi athlek zui le ngarmaya ni pani hian ama hi an laron mumai lo nin alanga azuk po na laya hian ram shui tuk nok tak
taka tam bakah thing triak tir om chen lek lek a sanga troila atam ema heng te hian Chalhnawka tan biruk ati ol sam riau thunga mase Chalhnawka hian tumdan fel tak anei avangin a thal le a feile a thing zum man thin te hi man mai thei turin ada langsa diam to a reilo te awal uparal phokale a koi te pani hi an ron lut thlenga heti an hanin biak ron lai hian kham kaina khana khuzong zukpo mai an rem don levin ka ria kham kai rula thingzara te khuan kai kalo tumme kani chunglama tangkhuan not thlata ilangin an tol thaddu tak lovale thalfang kan thla khum mayang chukati tin Chalhnawka chuan atum dan chu valupa chu alo hril ta thuaya valupa ral phoka hian aral rel hi tha ati tario maya he wang hian i rel dan chu kapome kanau khaile khalaya bung zara khan kaita ilangin kanwa thlen thlak tika an chung zon chakreta tangkhuan i han not chin tiang ukhai tile an bul bung zara kai chho chu arwal tangala reilo te an vai chuan an kai fel ta diaka heta thingzar rang ranga kaya thlanglam an pan thlata hian an tumru zia a hril viau ome khotlai lam de urui to noya mi pali te chuan sapui pani te tran mun rem tlatna kham kaina kon chu an lut thlatangea chunglama thingzar kara lut thla anni awang hian keipui pani te hian an lo mumai lova ma se reilo te a khianga thingzar su che zo thom hi an hreta nge ni anni pani hi an ron hoi chho ta thuaya heta anni pani an zuk mu chiang tameu hi zong valupa le akoi te pani khianga le loi te hi an trim ur thei hial mai an lu ngot po pawimawh lam tia don maya lian an mit mula de kul khopa eng kul mai pali aron de thiang rual mai chuan Chalhnawka ti lo mi pathum te thisen chu azen ngal ngun maya Chalhnawka eroin aril rufim zet chu amang bing bawk nen an ni chu thange aduna avangin lo ena po a en thei tlatlo an ni pani lain an ron muta sa an ti nge ni tum khat chu zam lo zet main Chalhnawka chuan a han khe khum that maya mase heti a han no lai hian an ni pani hian an mani chu te kul khopa chiangin an laron mel chho maya reilwa phei chuan an taksa zong langkim tho thang khopa chiang chuan an ronin lan zui ta zula heta meu phei hi chuan wal ru changto khianga le loi te meu po in zun fep an thlau ti tamaya valupa ral phokala a pasal thatna ri rufimin la chel ram lo ngat sel zong a khur ve tho ome ti tur hi ani to tho maya heti an ron ngeng luita hian Chalhnawka hian porfe main alo khe khum le tangat maya chuta an din ngain an lading reng ti a hriat chuan zami alovin a han rum thai le tangata heta a han vota le a han not le hian leingor dur khopa thum le treng ziau trukin keipui pani te hian an ron rum khum ve le ta a heta an rum ta hian an kuchum lian tak tela an ron ban zo tamaya heta meu hi zong Chalhnawka chuan khana apa te hovin an lo ka theina laya no liam chu a har don riau hian a hretamaya mase valupa ral phokamit nei chu alangai chang rana heta chi hian ngoi te kanau an ni khuan khana liam thlak ain keini anai ta jok te hi min ron bei an tum donin alangta e chunglam sang zo ka khian kai chhota ilangin kan chuti main fu taka kan zuk hliam thei ani chuan riam po kan thlak mai angai ome aron ti tange ngeya chu vele Chalhnawka chuan chunglama chuan an ni ho chu lo han kai sang le hret tur chuan a han rila an kaina lama chuan in ham nge theina an mu tika riam po thlak mai se adu thu aron sei le ta a heti a hril pa hian a thalngul nung puak zan lai chu po phoi a han ruala chuta abe na thingzar mal rual vel pani in kara in khertan chat pa chuan a thalfang chu a hruya avu ata ani khu atlai lam de uroi to chungin keipui pani te chu an la lang chiangin an trial roi maya Chalhnawka hian an zak doa ka sak adu awangin alangak le ta deta mase heti anga lai hian thok le khata anni pani chu an ram duk chho ta thut maya
Chalhnawka omna lai hi le tlangamaw tlon chan ve aya niam hreta thingzar phei deuh dara ani boxi avangin ama hi an ron belbing tila Chalhnawka hian a hrenga chata ma se heti chung hian zam lo zetin alon na thingbul ron nei tuma an ron zuang sen chho zuai lai hi athal a han thla nan ta zoka chu vele pakhat jok chu na thel invo chho suo khopa chiang chuan azuang kang lai chu atlathum ta dup maya ma se le po ti main rorum kuk chungin aron thozui le thuaya heta aron thok chho le ta hian a unaw pa hi aron tlan pel ti thei hiala ma se he aka tak jok na ka hian Chalhnawka thalfang hi abur thuk lea hei wang hian Chalhnawka hian hlau a hnekin ka non le na hun rem chang tur alo mel zui ngat thomaya reilo te alon na thingbul hamri thuam khopangor hian an ron chang zui tarenga ma se ke puite hi zong thinga an lon ngai manglo avangin Chalhnawka hian atum ni nan a thalfang chu a thla le ta zoka heti lai hian chunglama kai chhoto valu paral phokate pathum la chuan he lama kanaw mun him lama hian ron kai ta phot to khai tin an lo au thina he an au kara hian ke pui pani te lain alon na thingbul hi an ron hamin an rorum kuk thina Chalhnawka la in ril rufim putlat chungin azuk kap le zok thina he nga thalfang te hian azuk fu chiang theile mai bok nen anni pani kol top to takmeu la an thom arap thlak ti pialam ani towa ma se ke pui te hi zong an nuk a feiba ka an sahuata tak khoi fu anni lo hi zongin an zal mai ngai tlat lo maya he wang hian an chen dan an thlak lo hlea heti lai hian safing ti taka anni pani la vir chuk hian tingza ranga zam kai ram hrui te hi an kuchum but maya banin an se in an phi tran tatlat maya chuta me zong khianga le loi te chu an tre ti tamaya an non na thingzar te hi an ron phi che tak luai avangin an din mun a hlo om tariu maya heti lai hian valupa phoka hian athalfang hi tumthum lai aron thla ve to boka khianga le loi te point an ron thla ve nual to boka ma se an ni ho hi an omna asan threta wangin an kap fu ve manglova Chalhnawka tan la ram shui an ron phi cheta hian thalngul koi mai theina hun a om tamang tlatlo maya ke pui nge an thapui la achak em maya Chalhnawka lon na thing phei chu akung chok chuan a au mai do nemo ti tur khopin an pot chena satamaya heta me hi zong naute u thing tangzara kai tiang u khai heti shrim hi zongin helai kan kaina lai la thing din khat na lai ani sia hetia thingmal din kara min phi ireng hi zongin adik don love tin valu paral phoka chuan thinglian zo ka kai chu arotta a he arot na hi anti tur poimo takpo ania heng lai thing te hi mundang aya atet baka ram hruin azam zom na sabbi ka wang hian an to san thuai zong angai nge mai chunglama valu pale akoi te pani an tol chhome ka heti lai hian Chalhnawka point a chunglam aron pan chhome ka ma se mau tlon pildona sang aron kai ta mo tia ke pui pani te chuan fing takin valu pa te pathum kaina zon chu an lo melbing riu maya heta an chaklam thingzar lian zo ka an kai cholai takhi tho khatna patling rak thot thom le sapuin ram hrui an sea an phi che suau thom chuan aron chok buai tatlat maya khianga tlavir thlanol hi Chalhnawka hian alo muchiang hlea khianga hian a hnuai pi lam hreta ron kalmek loyala in hamtan atumna thingzara alo kai man si avangin anni pani hi thingzar tliek ta hian an leng thlathanol maya chu vele khothim lek to noya Chalhnawka mi zepui chu aron chuak lo thei talova Chalhnawka hian anni pani in thingzar ranga in hamtan thram tuma an ron tlathlamek hi alo zuan ta chat maya heta zuan pa hian a feila nuilama ke pui pani te omna zona nge chuan alek chuksa ngar boka anni pani in thingzar an ron uaitli thlak le chia zona tak hian azuang phephei voi maya reilo te a ke pui pani te zona nge chuan an vai chuan an tlatlang thlatangea ma se heti anni pathum an tlak lai hian Chalhnawka hian
an hnuai hniam tawh taka thingzar lo om le chiah tlaw zok pa chuan an ni pahnih chu akut le lama kuain a han theh leng talopa hemi hnu hian ani tlatlang thlata hian thokla khak pain a zon chu azuk chhun tahngeka heta meu hi zong kei pui pakhat zawk chu an omna leilama kiltlang thlamok khopa chiang chuan a fei chuan a ham zona azuk chhun fu ta chat maya heti azuk so fu na lama hian ataksari na la amang pa bawk nen sapui tak chale lama tlangthla feimor lam hian leihi a chhun thu kher maya hei wang hian kei pui hi leia in kilbet tlat chung hian atal ta buan maya mak angreng devin Chalhnawka fei zuk so fu hian sapui zon nuai chi a hian thingzung in phum alo zuk chhun fu ta nge ni a fein kei pui akil tlang nuwa leia azuk lut hi anget em maya hei wang hian Chalhnawkan azuk chhun fu rual chia a petek son zo po hi a him tatlat maya mase kei pui hian akut lian tak mai hian Chalhnawka petek son ngal zo hi a huai fu ngei nin alanga heti chung hian Chalhnawka hian liam nei lo ang main pakhat zawk tlan liam na lam kha a ve zui zat thei tho maya heti lai hian khianga le loete la athe son na lama la ati fu em maya kei pui pakhat zawk hian kham kaina khan mar lam hi apan thlak zui lain anni pani hi tlak lama athe thlata kha anni pani tan himna anita a mase kei pui pakhat zawk liam thlata hian apa te ho an thom hre voya ngai thatalo ron thok chhota chu azuk sufu tatlat mai nin alanga anni khan anin hai boy thom hi an ron hriat voi avangin manmo in an chan khan hi an ron tlan liam san tlat mai le Chalhnawka chuan khianga le loite chu anin so sil nualang ti a ria heti rual hian a kei pui zuk chhun fu ta khi chu a thingei don ti hi a hre chianga heti lai hian anni hi chunglam atanga manmo takaron chuk valu paral phoka chuan aron ngai ven mayang ti hi a ria hei wang hian kham kaina khan nuai lama thomna sajet mol chu angai ven lo theitalo a oma tanga thisen bozoi zoi reng chu a han hui poka sapui khan a fei azuk so na zona tanga ramshui uai sungmana a petek son ta kha aron hamfu tangei tila ain thrakhiyo maya mase hliam nei lo ang main aduk chak thlalea khana azuk lu lai hian apa te ho ron tol chho mek si le kei pui liam thlata te in tok loita chu angai tu zual hlea kei pui thi talo zok la an ka hliam nual si awang hian akol tok hle ti hi achianga hei wang hian an zinga tu te emaw chu an van duai ta don nge ni ti mol chuan angai tu na ala ema reilo te apa ngura te hovin an lo chan khan ngei kha azuk tlan thlenga helai han tlan lu lai ngei hian mun khata chuan thisen alo bonua irenga helaya thisen tlanuai a han bi zok lai hian chu aliam threta tum kha chu silai aron puak dopa mase silai puak kara hian aude ruai chunga tlan thom te anu loka patling ron rak thot thom te chu a hrezui le ta a chu ta meu zong anni ho chu an tlan dar na sa hle ti chu azuk hre thei tamaya tun chuma an hruai te la apa ngura le valu pa le ama ti lo Pasalṭha tia chalngam tur la an omlo ti hi a hrekar mai boksi atopa zong silai pu na lam ngei kham noi thla chu lam ruam thim tharui lam chu a han pan ta thuaya heta a han duk thlata hian arin lo takin apa ngura chu luite kam lungmun deuh hlek kara azuk muta a apa ngur hle hian Chalhnawka hi rang takin alo hui thuaya heta an han omdun ren ron nu hian akong bora kakapin kain ria kanau te la mani ko an ko chu si avangin katan au khom mai a har sata taite khan kan ron pel hlota la aron zuang liam thlata khan tu emaw chu abo thoi ta deuh khan ka ria maro chu kan tran mun siam a theitak lawa chuan kapong wa tamai ani tin an chanchin tlang pui alo hril ngal sok soka Chalhnawka chuan rorum dat pain apa chu han thlek thuaya heti a thlek nu a han liam thlale ta hian khoilama nge a thotak ni kapa tin a han zot zui zata heti lai hian ngur ala in a om thi zui mai chu alo muman nge ni e khai ngoi te tai te loading to khai khati kha zongin i hliam khan azuk chaw thuai che anga
Trulava sapui ka in bar ngotla karim tilove tile zui chu ahan ruala ma se Chalhnawka hian a hliam hi achol pui du der to lova apain aron zui vatlai te chuan luite mong lama apain a tira uluk taka alo bi na lam nge ya chuan azuang liam thlapir per to maya eti athok thlata hian a thingzum ton zen zai mai kha alek ko wa toa akutle lamin achem tumla anung lama alek chuk zai boka ma se sapui nu chu zon buai ngai lovin thingtuai na le thingkung pangvela athisen lo per thot thin chu Chalhnawka chuan amutangeya heng athisen tela helai ruam athim de rui chung hian ala thar hle tila a hrereng maya arin angein munhla lo taka luite mong lam sula thingbul lian tak tak pathum lawin sir khupna amei lo lor chumbut mai azuk mutangeya heng thing pathum te hi chunglama thing tuluang lian thian alo kanhan rup mai boka heti apain aka nalama akong opto chunga alo tom ta hi Chalhnawka hian athle kuluk ngal hlea heta chi hian thom nei lovin chu lama a han tol ta hreta hemi nu hian thing tuluang a hian keite angmaya zuan zangin han kai chhota zau maya ma se helai atanga han chuk bi lai hian nai taka tho huam chungin alo bokrun maya hetia chunglam atanga azuk mu nei tak awang hian arang lutuk takin achem hian azuk chuksa tarop maya chu vele keipui chuan in le thok pain chunglama aban chumzet chu nazet zetin aron huai chhota zok zoka ma se Chalhnawka hian asa masak berna khan atukhum thlung azuk sa tel deuh thota wangin acheji hi azuai deuh rui thunga heti chung hian ala rorum por hle thomaya aban la aron huai chol lo bok nen Chalhnawka tol zo thin hian abum liam man lo teu thin hlea ma se Chalhnawka hian in ro sa chungin aban hi alo sa sak tanging mai thina heta meu hi zong thonga laya keipui hian aban hi alaron huai hle chungin akut pha bor chum lian zet te chu a uai ta nuang maya heti akut king ni asa li sak to awang hian tumthum lai chu a thingzum ton te chu chukzongin an vom lut le thoya heti zam lova chunglam atanga alo be lai hian apa ngur le po aron thleng thlave ta a ngur le hian thil omdan threthiam ngalin asilai mu chu aso zui thuaya ma se ahan so zo hian keipui hi azal der to a Chalhnawka meu poin ache tamang lo hi ha thoham ham chungin abi zui ngarmaya ngura poin asilai lek chung hian aron kalchil veta a heta ahan enchian vela hian keipui hi khat fein alo la thorame ti tur chau alo ni to a hetia thil omdan ahan mu hian ka fapa Pasalṭha dik tak ini na chu inem nget le ta ipa chal le thla chuan iro puina ni hi aron thlir che a hei nge hi achi chuak ini na tilang tula ani le ta chal hlei I rai choi lo taite hi iron mu venge tura kangaya hei han thlir ta la ichi chuak ani na la alan le ta khile tin aphun ta sapa heti lai hian mun sang atlan dar ta tlangwa le pa ho te po anron tlan thleng nual to a Chalhnawkan keipui mei rap chunga apa ngur silai tin wa chunga lado acham wang lai chuan valu paral phokale khianga le loi te po anronin ko thleng ve ta boka heti anron thlen tak nuala hi chuan Chalhnawkan lado acham nuwa silai aka pu nuwa warfe main anhan au dura chumi nuwa khaile kan Pasalṭha meu zong kan thlop phak lo zia hi kazep zo tangang lo vekati arualin sapui in kop meu akeu hlum ta dera hei zong ngura thil maka zonga makkati ber alani hial ome tile annaw te ho chu liam dang an omem tia zo chu ahan rualta a chu azo na chu an chaklamaron tlan thleng vele chi tlangwal pani te chuan aw deuh titiin anron chang thuaya anni hian sapui khan kan thian pa tiala chu aham mana wangin khan kan chan na noya khian alo tlu ani maro chu anuk em chat khop tur hliam chu alo ni lo lava athisen ero achuak nuale tin anron soita a eminu hian keipui ruang hi anhan pachuaka heta anhan chian hian he keipui hi alenjia an soi bang theilova
akopui pa jok thi dan la valupa phokachuan asoi tui na samaya loi le khianga te lain Chalhnawka awanga dam kho chuak le anni na chu mitui nam sok sok chungin an soi maya anni pani hi Chalhnawkan athe son na lamah an tlak na lamah khan an ban ru a au ve a loi phei chu angal ru atliak chiang hlea mase an vain tuma thilovin an chuakta ti hi anin chian to thokata hei wang hian reilote a an bu bal phurte an nga khom na laya chuan ho in sapui ruang pani zon hian an kai chhota ani